Tarik ni 13 thla ṭau 2023 Thawṭanni, Hmar Arasi News ngaithlatuhai chibai. Vawisun ei thupui Thawnhni Timothe bung 4 chang 5. Nang ruok chu iengkima fimkhur la, rinum tuor la, chanchin ṭha hriltu sin thaw la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Meghalaya le Nagaland-a crorepati ruol minister han ro an rel ding. India H3N2 influenza leiin mi pahni an thi ta. Germany-a Jehovah Witness Hall beina mi pariet an thi. China President term thumna chel dingin Xi Jinping thlang a nih. Tuhin chanchin kimchang lem lo puong ei tih. A puongtu Lalmalsawmnunga te. Liem ta tarik ni 7 ni 8 thla ṭau 2023 sung khan Jinam Valley biela PHEJJM scheme second phase-a ding khuo iemani zat haia Pu Zosumthang Hmar MAC, NCHAC le party leaders hai chun tuihnar ṭhatna ding awma an ringhai Pu Zosumthang Hmar chun a hmun ngeia a biel mipuihai ngaituo leiin rawlkho hnuoi le hmun harsa tak tak hai theitawpa fangkuolin enfelna neia, ka sawl ka kham khawm ti lo biel hmangaina leia hieng anga thaw rin nei lo ṭhuoitu ṭha an nei hi Pu Zosumthang Hmar MAC chunga a biel mipuihai an lawm tlang hle thu thudongna chun a hril. Eastern Naga National Government, ENNG, cadre 15 sawrkar kuta an inpek. Zani tarik ni 12, 2023 khan Eastern Naga National Government, ENNG, cadre 15 hai chun homecoming ceremony Arunachal Pradesh Police le Assam Rifle hai hmalaknain Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu le sawrkar ṭhuoituhai hmabula an ralthuomhai inhlanin ceremony hlawtling takin an hmang. Hi huna hin Civil Administration, top police officials le Assam Rifles officials hai an ṭhang a. Eastern Naga National Government, ENNG, cadre 15 hai hi an party president Tosa Mossang Roy-a arms surrender hi Itanagar hmuna an nei a nih. Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu chun sawrkarin a theina taphawta rehabilitation assistance a pek ding thu a hril. Meghalaya le Nagaland-a crorepati ruol minister han ro an rel ding. Meghalaya National People's Party, NPP, keiṭhuoi ṭhangruol sawrkar le Nagaland-a National Democratic Progressive Party, NDPP, le Bharatiya Janata Party, BJP, ṭhangruol sawrkar thara minister hai ruot fel an ni ta a. State pahnia hin hausa tawntaw crorepati ruol han ro an rel ding a nih. Meghalaya le Nagaland-a hin Chief Minister hai ṭhangsain Minister 12 ve ve an um a. Minister hai chanpuol ding khawm sem fel a ni ta. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma keiṭhuoi Meghalaya Democratic Alliance, MDA, sawrkar term hnina Minister 12 hai chu an rengin hausa tawntaw crorepati vawng an nih. Meghalaya Election Watch le Association for Democratic Reforms chun CM Sangma ṭhangin Minister 12 hai affidavit thelut hai an zirchiengna report hi an suksuok a nih. Minister lai hin Nartiang bieltu MLA Sniawbhalang Dhar chu hausa takin cheng vaibelsie 45.35 hu a nei a. A rethei tak chu Ronara Siju bieltu MLA Rakkam A Sangma niin a thil nei hlut zawng hi cheng vaibelsie 1.71 man hu a nih. Minister 12 hai thil nei hlut zawng hi chawkruolin cheng vaibelsie 11.45 hu a nih. Criminal case nei lai minister pakhat umin serious criminal case nei pakhat a um bawk. Minister panga hai chu inchukna tieng pawl 10-a inthoka 12 inkar niin paruk chu graduate le a chung tieng an ni a, diploma holder pakhat a um. Chief Minister Sangma chun MDA 2.0 sawrkar chun spokesperson dingin Cabinet Minister pathum, Ampareen Lyngdoh, PL Lyngdoh le Marcuise N Marak hai chu a ruot thu a hril. Sangma chun portfolio khawm sem fel tain CM hin Finance, Forest, Political Personnel, IT le Mining and Geology Department a chang ding a nih. Deputy CM umin Prestone Tynsong chun Home, PWD, District Council Affairs le Parliamentary Affairs Department chang a ta. Sniawbhalang Dhar chun Urban Affairs, Transport, Industries le Prison and Correctional Service enkawl a tih. Nuhmei Minister um sun M Ampareen Lyngdoh chun Health and Family Welfare, Law, Information and Public Relation le Agriculture Department hai a chang ding a nih. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio keiṭhuoi Unity sawrkar thara Cabinet Minister 12 laia 11 hai chu crorepati an nih. Minister hai hausakna hi chawkruolin mi pakhatin cheng vaibelsie 10.58 nei ang an nih. Nagaland Election Watch Association for Democratic Reforms chun CM Rio ṭhangin Minister 12 hai affidavit theluta zirchiengna hi suksuokin CM Rio chu a hausa taka cheng vaibelsie 46.95 hu a nei phak a nih. Minister hai lai hin Tizit bieltu Pi Paiwang Kyonuk chu rethei takin a thil nei hlut zawng hi cheng nuoi 67.84 a nih. Minister 12 hai lai hin nuhmei minister pakhat a um a, Nagaland-a nuhmei minister hmasa tak a la nih. Minister pariet hai hi inchukna tieng pawl 8 le pawl 12 inkar an nih. Minister pali hai chu graduate niin minister thar hai lai hin thubuoi case nei an um nawh. Chief Minister Rio chun minister hai portfolio a sem felin minister 12 baka advisor 24 a ruot. Advisor dinga ruot hai hi NDPP MLA 17 le BJP MLA pasari an nih. Advisor hai hi portfolio khom pek an ni a, sin khom hlaw ruok chu an nei hran naw ding a nih. CM Rio hin department poimaw finance le P&AR baka minister dang hai a pek naw po a chang sa ding a nih. Deputy Chief Minister pahni umin NPF hotu TR Zeliang chun Planning and Transformation baka National Highways Department a chang a. BJP ṭhuoitu Y Patton chun Home le Border Affairs a chang bawk. March ni 7-a State Cabinet hmasa tak khan Planning and Coordination Department ti chu Planning and Transformation Department tiin an thlak a nih. Nuhmei minister hmasa tak le um chun Saltho Tunnu Cross chu Women Resource Development le Horticulture-in changtir a tih. India H3N2 influenza leiin mi pahni an thi. India rama H3N2 virus Hong Kong flu ti bawk kai chu mi 90 chuong hmu a ni ta a. H1N1 virus kai mi pariet hmu an ni ta bawk. H3N2 virus kai laia pahni chun an thipui ti Zirtawpni khan sawrkar chun a hril. H3N2 virus leia thi hai hi Haryana le Karnataka state-a mi hai niin kum 78 le 82 mi an nih. Hun sawt rak lo liem ta inthawk khan ram sunga H3N2 virus flu invoi hi an pung ṭan a. Hi flu kai hai hi influenza subtype dang kai hai nekin damdawi ina enkawl ngai an tam lem a nih. H3N2 le H1N1 flu kai hai hin COVID-19 symptom ang an nei a. Inkhul, khawsik, hnaptui, inthuk tienga harsatna an nei bakah luksuok, hnukna, taksa kham le phing ṭha naw hai an nei sa bawk. Hieng symptoms hai hi kar khat sunga an nei a nih. Mithiem hai chun virus hi inkaisawng awl tak, a kai ta hai le intawk chun inkaisawng nghal thei niin an hril. Doctor hai chun hieng virus laka inveng ding hin COVID-19 hri laka invengna ang khan fepui a ṭul thu hrilin, kut sawp ngun le face mask bun dingin mipui hai an incha. Indian Council of Medical Research, ICMR chun inkhul laia bau le hnar hup ding le tui dawn rawn ding le midang hai kut le hnar hai tawk lo dingin thurawn a lo suksuok ta a. Khawsik le taksa na kham nei hai chu paracetamol fa dingin an ti bawk. Indian Medical Association chun doctor hai kuoma khom an nat dan hai finfie a ni hma chun damnaw hai chu antibiotic thaw nghal lo dingin an lo hril ta bawk a nih. Hi flu hi naupang kum 5 hnuoi tieng le kum 65 chung tieng han an kai awlsam bik a. Hi baka hin natna neu neu nei le immune system ṭha tawk lo haia a thawkna zuol deu bawk a nih. Kavitha-in Women's Reservation Bill pass phutin nur a huoihawt. Bharat Rashtra Samithi, BRS ṭhuoitu le Telangana Chief Minister naunu K Kavitha chun hun sawt tak sukhnuk ta Women's Reservation Bill pass phutin Zirtawpni khan New Delhi-a Jantar Mantar-a bu nghaiin nur a huoihawt. Nur huoihawt hi CPIM ṭhuoitu Sitaram Yechury-in a hawng a. Samajwadi Party leader Seema Shukla, Telangana Education Minister Savita Indra Reddy le Women and Child Welfare Minister Satyavathi han an hmangpui. Anni baka hin eptu pawl hran hran AAP, Akali Dal, PDP, NC, TMC, JDU, NCP, CPI, RLD le Shiva Sena ṭhuoitu han an up bawk. Yechury chun Women Reservation Bill pass a ni theina dinga Kavitha hmalakna chu an party-in an thlawp pei ding thu a hril. Politics-a nuhmeihai hun ṭha le remchang siempekna dingin hi bill hi a poimaw takzet a nih a tih. Kavitha chun India-in hma a sawn ding chun nuhmeihan politics-a chanvo poimaw tak an chel ve a ngai. Hi ding hin kum 27 zet sukkhawthlai ta, hi bill hi pass vat a ṭul a nih. Tuta hi bul ṭanna chau a ni a, ram sung hmun hran hrana nuor hi kan la huoihawt pei ding a nih tiin a hril. Women's Reservation Bill-a hin Lok Sabha le State Legislative Assembly tina nuhmei ta dingin seat 33% sie dinga ti a ni a. Hi bill hi kum 1996 September ni 12 khan United Front sawrkar chun Lok Sabha-a lo phar a, sienkhawm an pass thei naw a nih. Kum 2008 May thla khan Congress keithuoi UPA pakhat sawrkar chun Rajya Sabha-a a phar ve nawkin pass a ni a. Sienkhawm Standing Committee ngaituo dinga ti a ni nawk a nih. Kum 2010-a House chun pass-in Lok Sabha-a thawn a ni a, sienkhawm 15 Lok Sabha-a ngaituo hman loa a um a. Tu chen hin a ngaituo ta ri naw a nih. Prime Minister Narendra Modi chun kum 2014 le 2019 Lok Sabha inthlangpui nei ding khan a keithuoi sawrkar chun hi bill hi a ngaituo ding ti hrilin BJP manifesto-a khawm a ṭhang a nih. Sienkhawm an sawrkar hnungin BJP ṭhuoitu laia pakhat khawmin hi bill hi an hril lang nawk ta nawh. Parliament-a majority nei zing pawmin Modi keithuoi sawrkar chun tu chen hin a la pass thei naw ti Kavitha chun a hril. Germany-a Jehovah Witness Hall beina mi pariet an thi. Germany rama Hamburg khawpuia Jehovah Witness Meeting Hall chu Ningani zan dar 9 vel khan silai chawi mi pakhatin a bei a, mi pariet an thi bakah mi iemani zatin hliem an tuor bawk. Thihai lai hin hall beitu khawm a ṭhang ve nia thu dawng a nih. Police hai chun meeting hall beitu hi Jehovah Witness member hlui niin an hril a. Hieng anga a thilthawna san hi hriet chieng a la ni nawh. Thil tlung lai hin meeting hall Kingdom Hall-a hin Bible study neiin mi iemani zat an um a nih. Germany Chancellor Olaf Scholz chun pawi tawkna tlung chu a dem thu hrilin, mi thi sunghai le hliem tuorhai a tuorpui thu a hril. Jehovah Witness khawmin thupuong siemin Kingdom Hall-a inkhawmna bei laia bei tuok an member hai chunga thil tlung chu pawi a ti takzet ti a hril bawk. China President term thumna chel dingin Xi Jinping thlang a nih. China Parliament chun an ram President ni lai Xi Jinping chu President term thumna chel dingin a thlang a. Kum 5 dang President sin hi a chel nawk ding a nih. National People's Congress, NPC-a member 2952 hai chun an ram danpuia President term hni chau chel thei dinga dan a lo siem chu siem ṭhat a ni hnungin Xi hi term thumna chel sunzawm dingin lungruol takin an pawm a nih. NPC member hai hi rorel lai Communist Party ruot vawng an ni a, vote an thlakna Xi dit naw tienga vote thla a um nawh. Vote thlak ding hin candidate list sem suok a um naw a, a post inchupuitu dang an um naw niin ring a nih. Xi hi a term thumna dingin China Central Military Commission Chairman-a dingin thlang a ni bawk. Parliament chun Parliament Chair dingin Zhao Leji, Vice President dingin Han Zheng an thlang bawk. An pahni hin President Xi term hmasa Politburo Standing Committee member an nih. Kum 69 mi Xi Jinping hin nikum October thla khan Communist Party General Secretary term thumna a dingin thlang a lo ni ta a. Mao Zedong hnungin China ram ṭhuoitu thilthaw thei tak a hung ni ṭan mek a nih. Kum 2018 khan Xi hin a thuneina suknghet nawk zuolna dingin President term hni chau chel theina dan chu ṭhikin term bituk um chu an sukbo ta bawk. Sawrkara chanvo poimaw chel dinghai chu ama ruot vawng an ni leiin President ngirhmun khawm sawt tak a la chel sunzawm pei ring a nih. President Xi Jinping hin ni hni sungin a cabinet dinghai a ruot fel ding a ni a, China number 2 post Premier-a dingin Li Qiang chu a sie nawk ring a ni bawk. Khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong theihai chu an nih. Hmun tina Hmar Arasi buotsai chanchinthar lo ngaithlatuhai in rengin hun hmang inhawi.